Syana na wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa, ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende nĩtũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũnengelelye mawoni maku kwĩsĩla 23915, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ eka twamba kũnengelelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na maovisa ma volisi kũendeea kũsyĩmana na ovisa ũmwe ũla wathie na ooaa aka elĩ sokonĩ wa Kanyonyo. Mũsumbĩ William Ruto kũweta kana nde na kĩtumi o na kĩmwe kĩtuma ũtathũkũma oyu wĩ kĩvĩlanĩ. Silikalĩ kũete nzĩa nzaũ sya kũsiĩĩa ũng'ei walanĩonĩ wa SHA na kwaĩlya ũthũkũmi wayo. Na ene nthĩ isionĩ sya Kalama na Mua ũkamba wa Masakũ kwenda mavetangĩwe mbiti ila ikũmanyamasya. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Maovisa ma volisi kaunti ya Kitui nĩmaendee kũsyĩmana na ovisa ũmwe wa volisi wa kĩsese kya Kanyonyo, ũla ũkũwetwa ta ũwaie aka elĩ kwa kũmatha na ĩvuti sokonĩ wa Kanyonyo ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Ovisa ũũ kwa ĩsyĩtwa Bernard Siambe ewetwa ta ũvithũkĩie mũndũ mũka ũmwe ũla me ndũũ na mũnyanyae aimũtetea, o nake amwatha amowaa me elĩ. Lina Mũsangi ena ĩlivoti. Kavindanĩ kala twĩtambũka sokonĩ ũũ wa Kanyonyo, nĩtwakomana na mwene kĩvĩla wa soko ũũ, vala watũelesya kana aka aa elĩ mavikie kũathwa nĩ ovisa ũũ wa ũsesei, na ũla ũtukũnĩ wa ĩyoo kũthũkũmaa kĩsesanĩ kĩmwe kya ũta mauta ma ngalĩ sokonĩ ũũ, vala ovisa ũũ ũkũwetwa ta vaĩ na ũvĩtũkanu katĩ wake na mũndũ mũka ũmwe kwa ĩsyĩtwa Joy Mũtĩsya. Sembete, noka neethĩa andũ elĩ makomeanĩe. Nakũlya neewa nĩ mũsikalĩ wĩtawa Bernard, nĩwe wamaatha. Ũndũ nĩendee na kũatĩĩa, nĩnĩmanyie kana mwĩĩtu ũsu kwĩtwa Judy me ndũũ na mũsikalĩ ũsu kwĩtwa Bernard, na manambĩĩe ũthokoana nzĩ syeyo. Na ĩla sivikie kĩndũ saa 12, Bernard nĩwaendie station, nũndũ nĩyasainiwe kwĩthĩa e duty Ken's Petrol Station e na mũsikalĩ ũngĩ. Yu athi Ken's Petrol Station, syavika saa 4:30 nĩwe ũtiie mũsikalĩ ũsu vu nooka kũmanza mũnyanyae ũsu Judy. Na yu ooka amwĩthĩa building-inĩ ya madam wĩtawa Jacqueline Mbithe, na akũkany'a namo mpaka ĩtina. Vu nĩvo wĩsie kũmaathĩa, nũndũ ũno ũmwe Judy endaa kũvũa Judy, lakini ve madam ũla me na Judy nake wetha nũkũmũsia emwe ndũkakũne Judy. Yu vo kwia atũa amaatha onthe. Mwene kĩvĩla ũũ nũkũweta ta kĩko kyaũmakya mũno vala ovisa ũũ wathi aka aa elĩ ĩtina wa mũnyanyae wa Joy kwĩthĩa o mũtetea ndakathwe nĩ ovisa ũũ. Keka nĩvatonyeka, ĩla ve na vata wa ũkovi wa kĩnyũmba, kana o ĩtu andũ ma, ethĩa na andũ me ndũũ, mamina kwĩthĩa na mateũkwatĩanĩa, nĩ mũndũ atanamba kũkua atũa nĩwaĩle kwĩthĩa e consult mũnyanyae, kana o mũndũ ũla wĩ vakuvĩ akamũelesya kĩla kyavenie, na emũtavya nzĩa ala atũa ĩla ũkuĩte, nĩ kana nao atonye kũnengwe advice ĩtonya kũmũtethya vandũ va kwĩka kĩtendo ta kĩĩ kĩkĩkie. Nĩ kĩko kĩla kyaũmanĩwa mũno nĩ ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ, vala elĩ aa matie syana nini. Rafiki yangu, kama rafiki, sijafurahia sana kuona dadangu ametendwa kinyama. So, mimi kenye naweza sema ni, hata kama uko urafiki na mtu, alafu mkosane, si lazima umuue. So, venye amefanyiwa, amefanyiwa vibaya. Pia ameacha mtoto wa miaka 4, na mimi naumia sana juu huyu mtoto sijui nitamwambia nini. O ta ũu, serikali ĩkũlw'a kwĩtha ngũnũ kũĩkĩĩthya kana maovisa ma serikali maĩle ũthũkũma me mamile. Kitendo ilifanyika hapa sio mzuri. Na naomba askari asipatiwe hii bunduki, hii silaha wakiwa amekunywa, kwa sababu huyo askari alikuwa ameanza kunywa mchana. Na juu akaenda kupatiwa aingie duty ya usiku, na mwenye kumpatia alikuwa anamuona ni mlevi. Naomba serikali msipatie mlevi hiyo kitu. Hiyo kitendo ni mbaya sana. Ukiona yule mtoto amewachiliwa hapa ni mdogo sana, na mwenye kuacha mtoto alikuwa anasaidia yule mwingine, hakuwa na hiyo makosa, sio rafiki ya hiyo msichana, sio hiyo askari. Kwa hivyo naomba serikali muangalie sana hiyo kitendo ya askari kupiga watu kama mbuzi, sio mzuri. Hiyo ni mtu amemtoa uhai yake, ana mtoto mdogo. Hiyo kitendo ni mbaya sana. Vala kũvikĩa kavindanĩ kala twaĩ kĩsevenĩ, ovisa ũũ kwĩanana na ripoti ya kĩsese kya volisi kya Lower Yatta nĩ kana ndanesa kwĩkĩwa mbĩnĩ na vala kĩthito kya ũsyĩmana nake kĩendeeye. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sokonĩ wa Kanyonyo, Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Ĩndĩ twĩnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwĩ ala matiiwe nĩ endwa asu moo elĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana President William Ruto yu aweta kana nde na kĩtumi o na kĩmwe kya kwĩtĩkĩla kũemwa nĩ ũthũkũmi mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ĩvindanĩ yĩĩ wĩ ũtongoinĩ. Aiweta kana asumbĩ atatũ ma vau mbeenĩ manaĩ na itumi sya kũeleeka sya kũlea kwĩanĩĩsya mawatho ala mathie ene nthĩ ĩvindanĩ yoo me ũtongoinĩ. Ruto aweta ũtũĩka ũla wĩ naw'o ũyaĩsa kwĩthĩwa na mũsumbĩ ũngĩ vaa Kenya, na nũyũmbanĩtye kwa nzĩa yonthe kũthũkũmĩthya mawalyũku na mawalany'o ma silikalĩ nene ala maetete muutĩa mwingĩ methonĩ ma ene nthĩ na ateti ma ngalĩko ya ũlei. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Akomanĩte State House ũmũnthĩ na atongoi kuma kaunti ya Tharaka Nithi, President William Ruto nĩwalũmĩlĩĩlya nde na ũndũ ũngĩ eka kwĩkasa kũmathũkũma ene nthĩ na kwĩanĩsya mawatho onthe ma silikalĩ ĩĩ. Eweta asumbĩ atatũ ma mbee maĩ na itumi sya kwĩana kũlea kwĩanĩsya mawatho moo kũla kwĩ ene nthĩ, ũthasyo ũla ũkũweta ũi vo na ũyĩsa ũkwatĩkana ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsumbĩ wake. Pengine wale wengine walinitangulia wangesamehewa. Mwingine angesema sikuwa na elimu ya kutosha. Mwingine angesema nilikuwa mzee. Mwingine angesema sikuelewa sana. Lakini mimi nitasema nini? I have no reason. Niko na experience ya kutosha. Nimekuwa mjumbe miaka 15. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana. Si mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno. Ama namna gani? Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Mimi, si ndio? Mimi ni mtu naelewa. Mimi nimezaliwa huko mashinani. Sasa shida ya Kenya mimi naelewa. Sasa mimi nitasema nimekosa kufanya hii kazi kwa sababu gani? I have no reason. I don't have an excuse. Kwĩanana na President William Ruto, nĩ kana asumbĩ ma mbee atatũ nĩmaemiwe nĩ kũthĩnĩkĩa mĩvango muutĩa, na nĩkyo kĩtumi wosete mũũngamo wa kũthũkũmĩthya ĩmwe ya mĩvango ya silikalĩ ate ũthingithĩka ĩla oyu yusũĩtwe na ngayaĩ na kelele mwingĩ kuma kwa ene nthĩ vamwe na ateti ma ũlei. So I have to do the difficult job. Hii kazi yote ambayo mimi nafanya, kazi ngumu, ni kwa sababu there has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. So I must do it. I must do all the difficult things that must be done in this country. Ama namna gani, my friends? Yes. So others could have had excuses. I don't have. And that is why I have taken on all the difficult assignments, because there comes a time in a nation when we have to do what we must do to transform and change our nation. Ĩngĩ, President William Ruto nĩwaweta ũsumbĩ wake ũimĩtwe ungu wa thayũ sya asumbĩ ma mbee atatũ, no kana kwaĩlya ũkwati wa nthĩ, sekta sya ũĩmi, ũiiti, kĩsomo, o ũndũ ũmwe na malelũ, na eweta kelele mwingĩ wa ũlei ũimũvĩngĩĩsa kũekana na kĩvalũa kĩno. I have the courage of Jomo. I have the understanding of Moi. I have the education of Kibaki, and I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation, from transforming our agriculture, stabilizing our economy, transforming our health provision, transforming our infrastructure development. That is the assignment that I have, and I must do it. Haiwezi kubadilika kwa njia ingine. Hii Kenya lazima tuibadilishe na mpango. Ndio unaona wengine wanajaribu kunipigia makelele, lakini makelele hiyo, I don't have time for that. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ yu nĩyaete nzĩa nzaũ ya kũmanya awau ala meyĩandĩkĩthĩtye na SHA kwĩsĩla kũtũmĩa maũvano ma mwĩĩ kana biometrics ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa ũng'ei ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩĩw'a nĩ amwe ma masivitalĩ kũkwata ndĩvi vate awau aiite. Aineena kavindanĩ ka kwambĩĩsya walany'o ũũ wa kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa, minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale nĩwaumbũla kana yu awau mayĩthĩwa maitũmĩa mathangũ kũmanyĩkana kana nĩmeyĩandĩkĩthĩtye na kũĩva SHA, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana awau nĩmakwata ndawa ila syaĩlĩte. Caleb Kyalo ena ĩlivoti. Nĩ mũtindo mweũ wa kĩdijito na ũla ũtambũa atũmĩi ma mũvango wa ũiiti wa SHA, na ũla minista wa ũima wa mwĩĩ vaa Kenya Aden Duale wethaa akĩtangaasa kwambĩĩw'a kwaw'o ũmũnthĩ. Mũvango ũla ũtuma masivitalĩ makĩola kũtũmĩa nzĩa sya tene sya kũandĩkĩthya awau na kũtũmĩa nzĩa sya kĩmatukũ aa sya tekinolongyi ya SHA kana fingerprint, nĩ ũndũ ũla minista ũũ waweta kana nũkũolanga ũng'ei na ũlũsani katĩ wa maũndũ angĩ. The government of Kenya through SHA is today rolling out biometric identification and verification for all SHA beneficiaries across the country. This innovation will secure access to health services without having physical documents. Your fingerprint will verify your identity securely. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. It will also reduce paperwork. It shortens queues of our patients, and it ensures more time is spent on patient care. Duale o ta ũu nĩwaĩkĩĩthya kana mũvango ũũ wambĩĩsya nthĩnĩ wa sivitalĩ sya level 4, level 5 na level 6, na mĩtũkĩ nũkũendeea nthĩnĩ wa sivitalĩ sya level 3. Biometric registration as of now, from this minute, is now live in all level 4, 5 and 6 facilities, with ongoing efforts on board level 3 and level 2 facilities across the country. On the Health Professional app, Practice 360, we are launching today, which is now again live from this minute. It is geo-fenced and geo-tagged to specific health facilities. Ũneeni wake nĩwongelwa vinya nĩ President Ruto. Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana kwa oyu mũvĩa wa ũiiti nũkwata bilioni mbee wa 20 sya kũũngamĩa ũiiti. Mũvango ũla ũvanĩĩe kũĩkĩĩthya kana ũiiti wĩtha wĩ wa mana kwa awau ma kwĩnũka kuma sivitalĩ sya level 4 na kũtheea. Tumeweka pesa ya serikali kwa budget, shilingi bilioni 21 ya matibabu ya Wakenya. Kila Mkenya aende kwa health center, aende kwa dispensary, aende kwa level 4, ile outpatient yote, utatibiwa, utapatiwa dawa na usilipe chochote, kwa sababu serikali ya Kenya itakulipia. That is the commitment I made to the people of Kenya. President Ruto nĩwakany'a maovisa ma sivitalĩ ala mekwĩthĩwa makĩĩvĩthya ene nthĩ kuma sivitalĩ ii kwosewa matambya ma kĩmĩao. Mimi nataka nipatie ilani. I am sending a warning to facilities in our counties that still charge citizens in our dispensaries and our health centers and our level 4 facilities for outpatient, those who are still charging Kenyans for these government-paid facilities will have themselves to blame because we will go after them. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba wa Masakũ nĩmaendeeye na kũnyamaaw'a nĩ mbiti ila ikũtembea masaanĩ ma ũtukũ na kũmaĩa indo syoo. Ene nthĩ aa mevo ma isio sya Kalama na Mua ila syĩ Ũkamba wa Masakũ nĩmaendeeye na kwĩkaĩla mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, mavete nyamũ isu katĩ wa ene nthĩ na kũmaĩva indo syoo ila iminĩte kũĩwa. Daniel Mwongela ena maũvoo. Ta ũũ, kĩĩ kya mbiti ti ngewa. Kwakwa nyie nĩ ndiwa na nĩnĩĩwe mbũi. Makũlyo, nũndũ mayenda ũkwĩw'ĩa mwene nthĩ, malĩ twĩmanthĩa nyamũ sya kĩtheka. Nĩ ve ũtũi wĩtawa Kyandĩ, Na mbiti nĩemie vu, o na saa 12, ũkilethasya mbũi ũkethĩa nĩũkomanĩte naku. Ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ila syĩ ũkamba wa Masakũ yu nĩmaendee na ũkũlya maovisaa ma KWS kũmaeta na mĩtũkĩ na kũvetanga nyamũ mũthemba wa mbiti ila siendee na ũmathĩny'a. Na nĩĩwe mbũi, nĩkyo wĩw'a ndyasya nĩ wasyo mũnene, ũĩwe mbũi nĩ mbiti. Ĩ mbiti o na mũkoo waandĩĩka. Kwoou nĩkũlya kwa ndaĩa, Kenya WS, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, mũke mwose mbiti ila syĩ kũũ siũtũthĩny'a. Vaa mũingo ve kĩveti kĩngĩ kĩtawa Dorcas wa Ngũmbĩ, nakyo no ndiwa, na ĩkyaĩĩwe mbũi. Kwoou ti ngewa, nakyo na ĩtakĩĩwe ikavika o kalivu 10. Na mũkoka mũkakũlya kana atongoi ala me vaa kĩsionĩ mũkamakũlya, makwĩa nĩw'o. Kwa kĩveti kĩngĩ kĩtawa Ana Mwanthĩ, nakyo nĩkyaĩĩwe. Asu nĩwetete onthe me vaa Mang'aũnĩ, namo nĩmaĩĩwe mbũi. Kwoou tũyũmũkũlya o kwa ndaĩa, nĩ kana mũke mũtũtetheesye. Kĩveti kĩngĩ kĩ vaa kwĩw'a Mang'aũnĩ kĩtawa vakuvĩ Masaanĩ, kĩtawa Mbethi ya Peter, nakyo kyu nĩ ndiwa. Kyu kyaĩĩwe ng'ombe. Kyu kyaĩĩwe ng'ombe. Kwoou ti ngewa. Nĩw'o, nĩkyo kyasyaa ng'ombe ĩvuthye, nũndũ kĩyũndũ, nayo ng'ombe yĩwa yĩvuthye, nayo ĩmbove na ĩkanda. Kwoou ti mũvea WKS, mũyose mbiti mũtũnge vala syaĩlĩte kũya kĩthekanĩ. Ene nthĩ aa kuma ndũanĩ syĩ kĩvathũkany'o yĩvo Makyaũ, Ũtilũ, Katunda Kakũũ, katĩ wa ingĩ ila syĩ vaa ũkamba wa Masakũ, meelesya kana kwa ĩvinda yu mbiti isu syĩthĩĩtwe simathĩnĩtye, na maovisaa ma KWS maendee na ũkomea wĩa. Ũtilũnĩ navu, mbiti nĩsitũemete. Nyie nĩlĩkĩle mbũi, ngalĩkĩla mbũi ilĩ na mũina wa mbũi ĩmwe. Kwanza twaamũkie saa 7 sya ũtukũ. Tweew'a mbũi yakaya na kũatĩĩa twaema ũmyona. Ne kĩndũ kĩũya, kĩye iisye ũlũũ na masyanda ĩyũya. Tweethĩie na masyanda. Kwoou tũyĩũkũlya syĩndũ isu syĩũtũĩa mbũi na ũtũlũngĩlya ngitĩ, imanya ũndũ syĩkwa nĩ silikalĩ. Na vayĩtha makũlyo, nũndũ mayenda ũkwĩw'ĩa mwene nthĩ, malĩ twĩmanthĩa nyamũ sya kĩtheka. Na ĩla ĩtha nata ngatwaa mwana wakwa sukulu, amũĩvĩa fees. Nakwa namanthĩa nyamũ, nĩnĩlĩkĩle ilĩ. Mbaikaa na nthenge, mũina wa kalĩkĩla nthenge, na syĩndũ sya nda tũkasyĩthĩa. Nthĩ wondũ tũvetanga nĩ wa mbiti. Ve vandũ vetawa Kĩmutwa, Mbembanĩ, ve ũtũi wĩtawa Kyandĩ, na mbiti nĩemie vu, o na saa 12, ũkilethasya mbũi ũkethĩa nĩũkomanĩte naku. Ũkika ũkomana naku wĩnũkĩte. Ela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Katunda Kakũũ, Kalama kauntinĩ ya Masakũ. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ atongoi ma kĩũteti kaunti ya Mombasa kumanwa na mĩtuo ya kũmatũmĩa mũika kwĩyĩuna mo ene, ateo mavikĩie kũmakony'a na mĩlati kĩvathũkany'o ya kũmokĩlya kĩũkwati. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ Ali Gedi Dida, ũla nĩ mũteti kyamanĩ kya Wiper, vala waweta kana amwe ma ateti kavindanĩ kala mekũmantha ivĩla nĩmamatũmĩaa amũika kwa nzĩa kĩvathũkany'o ta kũthothea nduuthĩ na ĩtinanĩ mailea kũmatethya. Angelina Muse nũkũelesya. Aineenea sub-kauntinĩ ya Changamwe kavindanĩ kala maetete vamwe amũika kũthaũka ĩthaũ ya volleyball, Ali Gedi na ũla nĩ mũteti kyamanĩ kya Wiper yu nĩwamakũlya amũika maikaetĩkĩle kũtũmĩka na kũaanw'a nĩ ateti. Nimeandaa katika hiyo volleyball kwa sababu nimeona vijana wengi hapa Mombasa wameingia mambo ile ya mihadarati. Vile vile kuna hiyo mambo ya insecurity katika hiyo Mombasa County saa hii kidogo inatusumbua. Vile vile ni nani, katika mambo ya sports, one of the factors that promote the national unity. Saa hii kidogo unaonekana kuna hiyo ya mvutano kati ya serikali kuu na vijana. So ili sasa vijana, hata ile game tumeandaa hapa, kuna teams kutoka hizi forces kama Kenya Army wako hapa, tuko na team ya Prisons wako hapa na Kenya Air Force wako hapa. Inamaanisha sisi sote wa Kenya tuko pamoja, ili tu wale wanatugawanisha ni wanasiasa tu. Nĩwathingĩlĩla vata wa kwĩkonĩa na mĩlati kĩvathũkany'o ya kwĩyũkĩlya kĩũkwatyo vamwe na kũkwatĩĩa vanene mathaũ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩvetangana na mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Nilikuwa na, mimi nimeshangaa sana shule za hapa Changamwe sub county hawaleti teams ama wanafunzi hapa washiriki mchezo kama hii, ilhali saa hii tunatoa trophy na mipira net tunawapatia shule zingine zinatoka out of Mombasa County. So kwa hivyo ni challenge kubwa kwa walimu wakuu wa shule waangalie ni nini inawasumbua ama ni kwa nini hawataki kuleta watoto shuleni, ilhali saa hii ile system Kenya tunasoma ni CBC. ile the current one, mambo ya sports ni kitu ambayo inaleta ajira kwa vijana. So kwa hivyo mimi nilikuwa, ile madhumuni yangu ni kuleta hapa tournament hapa Changamwe ni kudumisha amani, kitu ya kwanza, kitu ya pili watu wa enjoy. Na leo na jana na juzi kuanzia Friday hapa Changamwe economically imekuwa empowered kwa sababu watu wamekutana zaidi ya watu 5,000 hapa, na hiyo economy ya Changamwe imeinuka. Ĩngĩ yu wĩtano nĩwaumwa kwĩ masukulu kũmakwata mbau amanyĩw'a maũndũnĩ meũkonĩ mathaũ nĩ kana kũtambũa inengo sya syana kavindanĩ kala syĩ nini. Na hii yote ni kusaidia vijana ku avoid mihadarati, ku create awareness, na pia iko na extravaganza ndani. Apart from volleyball, tumeongeza activities zingine ndani. Tuko na draft, tumekuwa na tug of war. So itakuwa ni kalenda ambayo inachezwa kila mwaka. Hii ndio mwaka wa kwanza inachezwa, na specifically mwezi wa 8, wiki ya kwanza ya Agosti. So huu ndo mchuano. Kwa jumla, generally volleyball, kumekuwa na siasa mingi saizi ambazo zinaendelea kwa huu mchezo wa nyavu, ambao sisi kama wana Mombasa hatutake any side, tumebaki kuwa non-partisan. Yetu tunaamini uongozi bora na accountability. Yes, pesa ya umma ni mpaka ijulikane iko wapi, na mchezo wa volleyball lazima iendeshwe kwa ile njia inayofaa. Kwa hivyo mimi naomba vijana tuwashiriki ile mchezo ya volleyball, haswa hapa kaunti ya Mombasa. Tuko na ofisi ambayo iko active, ina sponsor kila mwezi tournament ya volleyball, na tunaenda all six sub counties. Leo tuko hapa Changamwe, next time inshallah tunakuwa Likoni, na hiyo hivyo itakuwa rotation, kila sub county lazima tuipeleke. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Regina kana Angelina Mose. Na ĩndĩ Richard Kioko asya kisa kĩu nĩ kĩthũku sana kya volisi kũaa aka asu elĩ, akasya ovwe milele. Wakayana Lawrence Mũtambo akasya yo SHA ethĩa nĩyaemiwe kũthũkũma ene nthĩ malea kũekana nayo nĩkĩ? We nake Rais Ruto kĩla mũthenya no tumeweka, tumetenga, tunafanya, serikali ya Kenya nĩkũĩvĩa na twĩsaa kwona maitũĩvĩa kĩndũ ona kumya nusu. Na ĩndĩ asu nĩ amwe ma mawoni ma kwĩendeea na kũtũnengeleelya kwa ilĩ tũkenda imwe itano, na nĩngũmakunĩkĩla tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Amwaitũ kauntinĩ ya Mombasa nĩmathuthw'a kũlika ikundinĩ na ngwatanĩo ingĩ nĩ kana kwĩyovosya kumanwa na ũkya na kũeka kũtũmĩwa naĩ nĩ amwe ma ateti kwa kũmakũnĩa maleve na kũtilwa ĩtina kĩmaendeeo. Mũtai wa Mũsumbĩ Ruto maũndũnĩ ma kĩũteti, Karisa Nzai, aineena kĩkalonĩ kĩmwe kĩetete vamwe amwaitũ 600 kuma kĩsionĩ kya Njovu, kaunti ĩsu ya Mombasa, nĩwamenda amwaitũ aa kũlika ikundinĩ nĩ kana makwate ilovia ila ivathĩtwe nĩ silikalĩ kwondũ woo na amũika vandũ va kwĩkwatya sya ateti itakesa kũmatethya. Tena. Uko salama? Siku tayari sasa, nataka kuwasaidia na mimi nataka kuwashikilia mkono. Tutawashika mkono katika hivi vikundi vya kina mama, tuhakikishe wanapata pesa za kujimudu katika maisha yao na vikundi vyao. Mambo ya matangi ya maji, wale ambao wanataka kufanya nini, lakini dada yangu Milly amekuwa akizungumza swala ambalo pia limenipendeza. Kwa sababu wengi katika vikundi wanaofaidika ni watu watatu. Lakini tumekuja na mfumo wa sacco ambayo itawasaidia wao wenyewe kuwa na pesa zao. If they can save only 20 bob, kwa mwezi ni shilingi 600, na wako wamama 100, hiyo pesa itakuwa ni nyingi ambayo inaweza kuwasaidia, na kunayo mashirika ambayo yanakopesha pesa kwa haraka. Kwa nini wasisave hapo mahali, wasave tu hapo mahali na wapate pesa yao nzuri? Tumeamua kushirikiana na yeye kwa sababu wamama wengi wanalalamika kuhusu ya pesa. Hata wakipatiwa hiyo pesa 50,000 haiwatoshi kwa sababu kikundi wako 100 ama 50. Lakini Mheshimiwa Karisa Nzai tumeamua afungue sacco ya kina mama Jomvu constituency, ambayo hiyo sacco kila mama atapeana 20 bob. Per month ni 600, ambayo hiyo sacco mama atakopeshwa pesa na hiyo pesa yake, na itasaidia mtu mwingine kuliko hizi za vikundi. Wanaofaidika wengi huwa ni chairlady, secretary na treasurer. Wanawatumia hao wamama kubenefit wao, na vikundi vingi vinabuniwa, vingi ni corruption. Utaona pesa zapitia kwa waheshimiwa, vikundi vingi vimewekwa, vikundi vimewekwa vya family. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Karisa Nzai, tutafanya kazi pamoja. Ndiposa tunajaribu kuleta makundi ya kina mama, vijana na hata wababa kuhakikisha kwamba tunawaanzishia mradi wa moja kwa moja ili wapate pesa ambazo watazisikia kwa mifuko yao. Mbali na uchumi kuendelea, tunajaribu kuhakikisha kwamba kila mtu wa ngazi ya chini, yeye pia atasema uchumi umeendelea kwa sababu pesa ziko ndani ya mfuko wake. Kũngĩ nĩ kana silikalĩ nĩyendekaa kũkunĩkĩla mũno ũthũkũmi wa ene ianda kana agents ala methĩĩtwe maitwaa ene nthĩ kũthũkũma nthĩ sya nza na mũno nthĩ ya Saudi Arabia. Wĩtano kuma kwĩ Samuel Maithya, mwambĩlĩlya wa ikundi ya Kamwana Foundation, kũya Matũngũlũ e mwamba na atongoi ma ndũanĩ ya kwa Mating'ĩ Kalantinĩ ala maneena kyathĩnĩ kya kumaasya mũtũtia Dorcas Mũũsĩ Mũtukũ, ũla watiiwe nĩ thayũ mwai wa katatũ mwaka ũũ na nzĩa ite kũeleeka e wĩanĩ nthĩ ya Saudi Arabia. Boni Mũtisya nũkũelesya. Samuel aũta kana ala methĩĩtwe maimantha ene nthĩ ma Kenya mawĩa methĩĩtwe maimalũnga mũno mĩkalĩle yoo ĩla me nthĩ sya nza, na mũno mũno nthĩ ya Saudi Arabia, na ve waĩlu maĩkĩĩthya kana Kenya nasũvĩku ĩla mathi nza wa Kenya. Mwĩĩtu ũmwe ũkwĩtwa Dorcas Mũũsĩ, ona anathũkũmaa Saudi Arabia, vala ndanaaĩkala mũno kw'o, lakini etewa kũu, na ĩla kĩkw'ũ kyake nĩ kĩkw'ũ kĩla mũndũ ũtanaaelewa ũndũ vanaendie. Na ndiĩkwatya andũ ala maĩlĩte ũlaumwa mũno kana tũlaumu mũno nĩ maagenti ala makwete kũka makai makamantha mawĩa ku. No ũkweli nĩmakweteka nesa nũndũ wa ũmantha mawĩa, lakini memantha mawĩa maikwatĩĩa Ana mũika asu mamatwaie nĩ kwa mbosi wili ata, maithũkũma kwa ũũ. Syana ithi iyonea mbanga kũu, mũndũ aendie airport, athi na ndeke ya passenger, ndoka na ya cargo. Kũu kĩndũ kyu ĩtĩũkĩkemea, na nĩtũũvothea yĩimũ yu mũno. Ĩngĩ enda silikalĩ kũkunĩkĩla na kũthaima mũno maenjenti ala methĩĩtwe maitwaa ene nthĩ ma Kenya kũmantha mawĩa kana kũthũkũma nthĩ sya nza. Ĩweta ikundi ingĩ nĩsyaendee na ũkũsĩ wa nthĩ ya Qatar na nthĩ ya Saudi Arabia, na mũno mũno kwĩ ene nthĩ kana amũika anini ala maumĩte nthĩ ĩno ya Kenya. Tĩikũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle. Nũndũ ndyĩsĩ maenjenti aa nĩmethaa mekĩtwe vetting kana kwĩthaa kũilyĩ ata. Nũndũ syĩko ta ii syeekĩka kũũya, andũ aa meũthũkũma kana amũika meũthi ũthũkũma wa Saudi Arabia, Qatar, mara masimĩa family simũ, mayũcooperate, mayũkwatĩkana, mũsyĩ wĩna thĩna, vai mũndũ wathi Saudi Arabia ĩno kwasya nũkũyũmantha mwĩĩ wa mũndũ woo wĩva. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya nĩ agent ala onthe mũũtwaa andũ wĩanĩ wa Qatar na Saudi Arabia, na kũla kũngĩ kw'onthe nthĩ sya Waarabu kũkwete amũika maketwatwaa mawĩanĩ. Nĩngwenda mũmanyae amũika mamatwaa wĩanĩ kwa mbosi wili ata, mwamatwaa va. Na ketha nĩ mbanga yakĩtĩka mũndũ e wĩa naĩku, mũka cooperate ũndũ mũndũ kũkwata ũiiti. Na angĩ nũndũ ikw'ũ ingĩ ikwete ĩtha ikw'ũ sya mayũwaĩwa kũu, eĩtu maitũ aingĩ mowaĩwa kũu, nũndũ nĩkwete namba nene ya mĩĩ ĩla ĩkwete kwoswa airport kuma Qatar na Saudi Arabia nĩ ya eĩtu. Na eĩtu me kuma myaka 30 kũtheea ana mũika. Andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia mawĩta ta methĩwe na ĩvinda yũmũ kũete mwĩĩ wa Dorcas kũu nthĩ ĩno ya Kenya. Pato ĩla watũkwatie nĩmwona vaa nthĩnĩ wa program, myei ĩla ĩthelete, mwana ũsu ate mũthike, na ataavika vandũnĩ vaa. Vethĩiwe ve na ũkengani mũnene kwa maovisi ala matũmaa andũ na kũya nza, na takengwa matukũ maingĩ, o ta wakati kewa kyumwa kĩla kĩngĩ mwana nũkũka, kyumwa kĩla kĩngĩ nũkwata livoti. Na ndatĩka ya mũthya nĩasya twaĩ mũthenya waĩ wa katano, nĩkũteĩtwe mwana ũsu nĩtũũkũmanyĩka ũndũ kũka kũũ Kenya. Ĩndĩ mũthenya ũsu wa katano ũla wavikie, simũ syonthe syavow'a. Nĩmwĩsĩ, kĩkw'ũ kĩyaĩ kya kawaida. Na kĩte kya kawaida, nĩtwacomplainie kwĩkwe na investigation. O ta ũu nthĩnĩ wa ũneeni wake, Samuel nĩwenda silikalĩ ya Kenya ĩendee na ũmanthĩa amũika mawĩa na kũveta thĩna wa amũika kũthi ũmantha mawĩa nza wa Kenya, o ĩla Kenya ĩtonya ũseũvya mawĩa kwĩ amũika. Kĩndũ kĩla ngwona kĩetete thĩna vaa Kenya nĩ kwĩtha kana kũina mawĩa. Ana yuthi masomie, mauma masukulu, mamina masukulu, mekwona mavalũa maimantha mawĩa, lakini kũina mawĩa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ maũvoo asu make Boni Mũtĩsya nĩmo meũtwĩnĩa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Tũkũendeea kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.